Good morning, student. We are discussing about financial management, in which we are discussing the important element, that is about investment decision, financing decision, and dividend decision. Today, the topic that we are going to start, that is dividend decisions. Dividend, that means how much dividend is given to our investors. अब investors कौन से होते हैं? जो हमारे shares, equity और debentures में invest करते हैं. Dividend जो दिया जाता है वो अक्सर shares पे दिया जाता है. Dividend is distributed after interest and tax. When company gives the interest on their loans, and after that the TDS, the rest of all amount will distribute it among the shareholders as a dividend. Look at the book. This is the third important decision that every financial manager has to perform. Dividend is that part of profit which is distributed to shareholders. The decision involves here is how such of profit earned by the company after paying the tax is to be distributed to the shareholders only. डिविडेंड एक ऐसा अमाउंट है जो शेयर होल्डर्स में डिवाइड किया जाता है. डिवेंचर्स होल्डर को हम इंटरेस्ट पे करते हैं, ओके, बिकॉज डिवेंचर्स इज टर्म्ड एज अ लोन अमाउंट. द एक्सटेंट ऑफ रिटेन्ड अर्निंग्स इज ऑल्सो इन्फ्लुएंस द फाइनेंसिंग डिसीजन ऑफ द फर्म. Since the firm doesn't require the funds to the extent of reinvested retained earnings, the decisions regarding dividends should be taken keeping in view the overall objective of maximizing shareholders' wealth. That means because dividend decision is related to maximizing shareholders' wealth. This is the major objective of every financial manager, because अगर आप प्रॉपर तरीके से अपने इन्वेस्टर्स को डिविडेंड और इंक्रीमेंट बेसिस पर देते रहेंगे, his investments is exist in your organization, otherwise he will move on to the other company. There are some factors that affecting the dividend decision. The first is amount of earning. Dividend are paid out the current and the past earning, therefore earning is a major determinant of the decision about the dividend. जब तक कंपनी की अर्निंग स्टेबिलिटी रहेगी, अर्निंग रहेगी, तभी वो डिविडेंड. हाई अर्निंग रिलेटेड टू द हाई डिविडेंड. अर्निंग ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, अब इसका जो है बिल्कुल इंटर रिलेटेड है. High earning, high dividend paid by the company. The next is stability of earning. Stability, that means if company, if performing well in the field, then his income is stable. अब हम लोग भी हैं कि जब कोई आरडी अकाउंट खोलते हैं तो कोई 500 रुपये से आरडी अकाउंट खोलता है, कोई 1000 रुपीज़ से. क्यों? कभी भी ऐसा जिनकी इनकम जो है फ्लक्चुएशन रहती है इनकम में, वो लोग कभी भी एक जैसा इन्वेस्टमेंट्स नहीं करते. जैसे सैलरीड पर्सन जो है अपना हाई अमाउंट ले सकता है क्योंकि उसकी हर साल हर महीने जो सैलरी रहती है वो फिक्स रहती है. ऑन द अदर हैंड बिजनेसमैन की फ्लक्चुएट होती रहती है. जैसे आजकल कोरोना वायरस की वजह से बिजनेसमैन की इनकम तो डाउन हो रखी है, जबकि सर्विसमैन की स्टेबिलिटी बनी हुई है. So other things remaining the same, a company having the stable income is a better position to declare the higher dividend, and against is the unstable, then it is. That means if stability is there, then increase dividend. If instability, then dividend is decrease. So these are the two factors in that. आप इसको इस तरीके से शॉर्ट में याद कर सकते हैं. Okay, look at इस तरीके से अगर याद करेंगे तो you get easily and right to the point. उसके बाद स्टेबिलिटी ऑफ, अब यहाँ पे अर्निंग के आगे स्टेबिलिटी, अब हमें स्टेबिलिटी बनाए रखनी है डिविडेंड की. वाई इट इज़ नेसेसरी टू मेंटेन द स्टेबिलिटी ऑफ एन डिविडेंड. लुक एट द सैलरी ऑफ अ एम्प्लॉय.
अगर आप एक एम्प्लॉय की सैलरी नहीं बढ़ा रहे तो आपको पिछली मेंटेन करके रखनी पड़ती है। मान लीजिए एक एम्प्लॉय है जो आपकी उसमें जो है इनकम कमा रहा है वो वहाँ पर 5,000 का, ओके, नेक्स्ट टाइम आपने नेक्स्ट ईयर उसकी जो कर दी 4,000 कर दी, तो क्या वो स्टेबिलिटी, क्या वो आपकी जॉब एग्जिस्ट करेगा, क्या आपके यहाँ सर्विस अपनी प्रोवाइड करेगा? नो। अगर आप उसकी सैलरी इंक्रीज नहीं कर रहे तो आप उसकी सैलरी डिक्रीज नहीं करेंगे बल्कि स्टेबिलिटी बनाए रखेंगे। ऐसे ही इन्वेस्टर्स के साथ होता है। अगर आप इन्वेस्टर्स को पिछले ईयर के कंपैरिजन में डिविडेंड नहीं दे पा रहे तो आप रिड्यूस करेंगे तो वो डिसइन्वेस्टमेंट्स करेगा। अगर आप उसकी स्टेबिलिटी बनाए रखेंगे तो वो फिर भी कहेगा चल कोई बात नहीं, इतने साल से कंपनी तो मुझे इंक्रीमेंट दे रही है, एक साल नहीं दिया तो कोई बात नहीं। बट इफ़ यू आर नॉट पेइंग द हायर डिविडेंड regularly and instead of you are decreasing his amount, then he convert his investment into disinvestments. So temporary earnings stable or in decreasing, then he will disinvestments. Now growth opportunities. अब growth opportunities is necessary for every organization. growth करनी क्यों ज़रूरी है? अगर वो कंपनीज ग्रोथ करेगी तभी तो वो और फील्ड में काम करेगी। इफ द कंपनी इज एम्बिशियस और उसको ग्रोथ चाहिए तो डिविडेंड उसको क्या देना पड़ेगा? कम, बिकॉज द मेजर पार्ट ऑफ द प्रॉफिट इज रिक्वायर्ड इज कंटेनिंग एज रिटेन अर्निंग्स। इफ ग्रोथ चांसेस लो, वो नहीं चाह रही ग्रोथ करना, तो हाई डिविडेंड भी पे कर दे, नथिंग विल बी मैटर, कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन कंपनी को ग्रोथ करनी है तो उसका अपना प्रॉफिट का अमाउंट एज अ रिटेन अर्निंग्स रखना पड़ेगा और डिविडेंड लेस पे करना पड़ेगा। कैश फ्लो पोजीशन, कंपनी की कैश फ्लो पोजीशन पे भी डिपेंड करती है। ये दो पॉइंट तो हम पहले भी पढ़ते आए हैं, कैश फ्लो पोजीशन, कॉस्ट, रिस्क, दीज आर द कॉमन पॉइंट्स एंड एग्जिस्ट इन all three decisions. The payment of dividend involves the outflow of cash. A company may be earning profit but may not be short on cash. Hard cash must be there. Availability of enough cash in the company is necessary for declaration of the dividend. Next is shareholders' choice. शेयर होल्डर प्रेफरेंस। अब यहाँ पे है कि आपको अपनी जो फर्स्ट प्रेफरेंस है वो अपने शेयर होल्डर को देनी पड़ेगी। Declaring the dividend, management must keep in mind the preference of the shareholders in this regard. If the shareholder in general desire that at least a certain amount is paid to as dividend, the companies are likely to declare the same. There are always some shareholders who depend upon the regular income of their investments, because the investors are sometimes a retired person and he need a regular income so that he can conduct his and meet his day-to-day expenses. So that's why before deciding the dividend we have to see the about the profile of our investors, कि हमारे investors किस category से related हैं, उसी हिसाब से हमें अपने dividend जो कराना पड़ता है। Next is taxation policy. Taxation is also regarding a necessary element for consideration before declaration of our dividend, because अभी आपको बताया था बिफोर डिक्लेरेशन ऑफ डिविडेंड वी हैव टू बी पे द इंटरेस्ट इन द टैक्स ऑन द अमाउंट. The choice between the payment of dividend and retainings the same is to some extent affected by the differences in the tax treatment of dividend and capital gains. If the tax on dividend is higher, it is better to pay less dividend. Okay, if the tax rate is high, then dividend must be low. If the taxation rate is high, then dividend must be low. If the taxation is low, pay the high tax. This is the vice versa and related to each other, vice versa to each other. If the taxation paid by the company is high, then he pay the less amount of dividend. So the dividend are free of tax in the hand of shareholder. A dividend distribution tax levied on the companies, because that tax is a burden on the company. That's why company taking this point in the consideration. The next point is stock market reaction. Stock market reaction, that means to sometimes the company has to be pay the higher dividend to improve its position in the company. If the company is rating is low according to the investors or according to the companies, then company have to give the higher returns to make the and to gain the confidence level of its investor.
Investor in general view increased dividend is a good news and the stock price react positively to it. Similarly, a decrease in dividend may negative impact on the share of price in the stock market. Thus, the possible impact of the dividend in equity share price is one of the important factor considered by the management while taking a decision about it. The next is access to the capital market. Capital market at that place where the company get the short term fund and the money and get the money just like equity and shareholder. Markets are two types. The first is money market and capital. Money market gives the short term funds and capital markets gives the provide the long term debts to the companies. Large and reputed companies generally access and to the capital market and therefore may depend less on retained earnings to the finance for growth. This company tend to pay a higher dividend than the smaller companies which have relatively low access to the market. If they have to access to the capital market, then companies has to pay the high level of dividend. Legal constraint, sometimes the company has to be fulfill the legal constraint and have to be pay the amount as pre-decided by the as prescribed in the legal form. Certain provisions of the Companies Act place restrictions on payouts as dividends. Such provisions must be adhered to while declaring the dividend. Just like कहीं आपने बैंक की गाइडलाइंस देखी होंगी कि बैंक एक बेसिक रेट दे देता है कि एफडी पर आपको 6% पर एनम देना है, बाकी बढ़ाना है अमाउंट या घटाना है. देखिए अगर कहीं बैंक जो है वो 6.25 कर देता है, कोई बैंक 6.5 कर रहा है, कोई बैंक 6.75 कर देता है, लेकिन आरबीआई एक फिक्स रेट कर देती है. दैट इज अ लीगल कंस्ट्रेंट कि मिनिमम आपको इतना इंटरेस्ट तो पे करना ही करना अपने. तो समटाइम्स जस्ट लाइक इन शेयर मार्केट से भी give the legal constraint to in paying the dividend amount and sometimes it fix the interest rate. The next is contractual constraint. Sometimes at the time of investments company makes some contractual constraint. So that's why they have to be paid according to the promise they have made to their investor. So while granting the loans to the company, sometimes the lender may impose certain restriction on the payment of dividend in the future. The companies are required to ensure that the dividend doesn't violate the terms of the loan agreement in this regard. Okay. So in this way, we completed our all the three decisions, that financing, investment and dividend. So this is the topic of today. The rest of all discuss in the next video. Bye bye.